Goradisa bwkhaksini hachwk amchaio kwbangma khetorok twi pungbaikha, nok hukrok twi pungbaikha, lamao kwbangma buphang kotor kotor kwlaijak, haini bai malkhung thanglaisirok khlai manliya. Phiyaba mokol kwrwi Goradisa bwkhaksini hapang naikolnai adongrokni deramung kotoro kwlaijak nukhungni borokni kok saijakmung, mairungrokni jwngjal tei thanglaisirok khlai maya. Phiyaba tabuk jora aswk jwngjal kotoro kwlai tongphano salbrwi kaui tongkha Goradisa bwkhaksini PWD tangphidani SDO, Executive Engineer rok mungsa phano kaham hamya swngphaiya eba patimung thaio sokphaiya. Omo wngkha Koilangsing ADC village, Gonda Toisa bai prai 30 kilometer, Hati Matha twi ma phaio, Dolopoti twi phaio, tei Wanasa parago ang sopaijak, Swrangchatini bwkhaktwi, Narayan Tripura, je Wanasa parago je koyek din je watwi wamani bagwi, probol watwi wamani bagwi, je tong kosong Tiprasa rok je tangwi chanai. Borokni nok lomoi, bokta bok tongthai nok kwrwi, naidi ani bwskango nai naidi, abo hai khe nok bai thangjak. Borokni bagwi, tamani bagwi kopal hamya wngkha ba, chini Tiprasa rok oboni bagwi, chwng Swrangchati phai sopaikha, hinkhe chwng kok salai garo tabok, borok bai. Ni bung tama? Ang Bokrom Mohon Tripura. Hale abani bumung khlai Ratan Kumar Tripura. Thwijak. Ani nok khe twi longwi tabo manwi khunwi serai paikha, nok kutha kuthu bai khuri paikha. Alai ang mai mui serai longwi paikha, khola rungdo nai khuna mai rok bo to, ai bini khola se rungdo, ai tok chagwi rani khlai paikha, si bai jak se. A kisino. Hinkhe oboni hoite nongno sorkarni rok phai di naiphaikha? Sorkar kono phai naiphaiya ko, tao kono todonto khlai phaiya ko sorkar rok, officer rok phaiya ko, naiphaiya ko tao porjonto. Hinkhe nok tao bodei tong? Chwng school tongo, school nokha hosa thuka, thumani phariya, aro bo twi kwrwi, current kwrwi, latrine chaya, latrine tolai tongo, tong haba aro chwng current kwrwi bai phariya. Twi kwrwi hok kwrwi bai chwng jorani phaiye, tabuk ai bini noklo ai tong phaikha, kosto khlaiye. Hinkhe mairung rok le mante man? Mairung 250 gram khe Hati Matha phaiye la phaidi, ai saka Hati Matha thaina mani miya thangmani 250 gram mairung lai phaimani ani poribar wngkha asto jon, noi jon kago, noi jon kago ani poribar. Noi jon kago, alai chwng mairung lai phailaikha, phaiba twi tormani se waisa, aro waisa babani horo wngwi se parani borok saijak khlaiye, yak tor laiye khe, ba dari khe barkha bridge no, bridge baitwi baitwi no twi longmani. Hinkhe rasta rok bo bahai nongni oro? Rasta bo, rasta ekdom rasta chaya, buphang baijak, buphang bai lama kwlai current ni, current no waisa chwrai baijak, rasta rasta sesung no waisa. Hambai. Hinkhe aro takhukni bumung? Ratan Mohan Tripura. Acha, nongni je Koilangsing ADC village o nongni Wanasa para go koi poribar obo hai khe khoti, khoi khoti wngkha? 12 poribar khoti wngkha sini oro tabuk. Bumung de man 12 poribar? Bumung manani mal salai samung sani hingkhe lai. Bumung wngkha, boni wngkha, first wngkha Dohorampa. Bo bekhlai Otonjibha, Bisaram, hingkhlai wngkha Bokor Mohon, Roton Mohon, hingkhlai Ronji, Sobaisa, Sornojoi, hingkhlai chwng je nipasa tongya, obo se hingkhlai bara kisa tilungjak rok, obo sohor wngse 12 poribar khe khlaio. Hingkhlai ani tabuk dalam bo hasing je naikhodi, JCB sara bono khusi lamya. Aro bo hai tongya ang tabuk. School thangwi nokha hosa thumani, yung wai phariya, twi suya, twi langchama obosta. Chini poribar total char jona. Hingke kuno khoti wngliya na bole? Khoti le wngliya. Manwi khunwi joto khoti wngkha? Manwi khunti wngkha khat duita, khat duita wngkha table fan, table fan ekta, hingkhlai ceiling fan tinta. Oboni banga changa no nang phunukno. Obo banga changa. Sakhe sakhe obo ceiling ni wngkha khe lamani. Hingkhlai bo filter kaisa nosto wngkha. Logron filter duita half khujai thangkha. Chwng arai rai ri, abo ri khulai mani chwng, o birokni kanai ri. Acha, oboni nok tak je nongni je para go phainani bagwi lama rok bo bahai? Lama bai to poristiti hamya, lama hamya, lama chaya. Hwnkhe nono tabuk sorkarni hoite kuno phai rok de naiphikya? Naiphiya ko. Naiphiya. Naiphiya ko. Naiphiya. Hwnkhe nok tak sorkarni oro toma bi? Sorkarni chwng tamo bini saijo rok kisa misa nuk rok tangnani wngnani nuk rok tang mankha wngla hamnai. Hwnkhe obo thuna se jiga. Nongno je nongni nok bai thamani oboni bagwi nongno camp rok khai di rokha. Obo to school o tongdi hinjabo. Hwnkhe o school o je nongni je tongnani poristiti tong. Chwng school o thangwi hocha thang thuka, hocha thang thumani muitu twi latrine kwrwi, twi kwrwi, kono tongnai se Current le? Current bo kwrwi. Nongni para o, nong para o koi mas kaha current kwrwi? Oh, current kwrwi. Yo, prothom no watini din jorani current kwrwi. Current khuti bai wngwi bai. O thanai Sukurbar. Nok je mairung 250 gram khe mano hino borok borok thanai ma bagwi. Hati matha abo 250 gram, hati matha, matha bisa 250 gram no. Eto duri no lama hamya se bahai khe thailainai. Chwngno abo tei hailai laimiya. Kintu chwngno saptago waisa khai kuno rwi rwthok khlai ba hamo. Jeno chini channel ni bisingtwi obono sorkar no twma sana muchungo. Noni channel twi chwng sorkar bahar don nongwi sana muchungo chwngno kisa kho mairung bo saptago ek lugi rwni wngtho. Glai muido chwngno nuk rok sa tang dui rwkha glai khe hamjaknai. To tungnan se obosta nai di tei thuna kono chana bar se. Hambai. Tei hapwi se nai di. Aro kaisa takhukni oro je Minoti, Minrai Tripura. Min Kumar. Min Kumar Tripura bai malai phaikha, bini aro kaisa tongo, aro kaisa tongo, aro kaisa tongo. Bai, bai, bo tabuk bini tongthai nok kwrwi bongno kaisa school o relief camp khai rokha. Relief camp khai rokmani o jaga go bongno thujanai chajanai kuno kwrwi, current kwrwi, latrine kwrwi, oboni bagwi borok oro tongmaya hinwi sai khna rokha. Hwnkhe bo sorkar bahadurni oro bo sanjago kisa tong kosong Tiprasa sahajyo mannani bagwi bongni khat, mai, je mai gola tongo, obo ses rang rok mai sa rang rok. Oboni bagwi sorkarni thanio chini channel ni bagwi koijago, taratari bongno sahajyo khainani wngthung, hambai. Chwng Wanasa parani am ruwaja. Himba chini je ero jabo thumani chini Wanasa para. Onek bosor choli kha chwng achu achai ma pha. Imti hai tei trogoi no ho logoi kheto gorosto chini akhe ya ho. Ni ta khlai. Sama khe thangka ba tao tei nadi no 10-12 porbar no nosto thangka dabo. Akhe mai pai kha tini nini khar chuki tunani mita jiga kere o subida khe dawa khe thangka. Lama le, lama satha tao chini thanani gari gurani kono bebostha kre. Ya thebe hinani moto se onek miya sare bwswk kosto bo wngna lekha se. Ei bridge bo tao baite baite as mita khe choli tongkha. Hai chini tao aro rubber ki kini. Ijak kiphi, ijak kiphi tamo rubber boja ses kakhle pekha. Mai, o mai no tao mai rajana mai khumung bo bo tao sanga sanga tong sa derari ses kakhle bo bo to kuklai pekha. O sojora obostha khe obo goti wngkha. Chwng khlai tabo tma naikha. Sorkar hoite chwng kisu misu jodi chwngno sahajyo sojukta jodi ma wngkha sahajyo bajo jodi wngkhlai. Chwng kho hamani. Hai jara nuk khun bo nuk sa taino ma khlai. Bono subida khiye. Hai o lamano bo chini lamano khub poriskar khe rwma khlai chwng aro sa hamani. Lama ses bo phang aphang baja tao current kwrwi le bole ba. Hai se obostha nukha baja lama chwng thangnani asol main bo. Age wasa chwng bur ya hinse bono wngla lamano bagwi. Tao chwng obo bai ai jeme teme khe tongwi wngkha. Tabole wasa se ses baja se chamya tabo. Obono bagwi sorkar bo haido wngwi kono sorkar bo tao gaje. Kono officer tofficer phaiya to na phaiya kho. Ei tini se prothom jatra phaiya chwng khe nai phaiya tabo se mane sudra mai chwng khe kok sai khna rwgo. Ar to mane sani chini bukta no ero sai khna rwgo. Ake twi lungwi no huk joto baikhurwi thangkha tabuk, chini kutha tusa somosto tabuk ba tongnani jaga kwrwi soyongo sorkar tabuk chwngno ma oro thai tongni hin sakha oro thamani bo Kongkhano rise, kongkhano jaga rise. Hwnkhe chwng oro tongnani sani subida wngya tabuk jan nukna hai hapli tipli phobo ma tongjakha mairung wngkha phaila phaidi hin sakha chwngno matro 250 gram khe bole hwnkhe o hati matha thanglaijanai hwnkhe dini dini thanglaiya khe bo manya pho aboni bagwi chwng kono mungsa pharijakya, chwngno tabuk twma mungsa tao subidar mungsa kwrwi kho, wngya arai kho bo kwlai. তো আপনার কোনখানে জায়গা দিছে আপনাদের? ওই স্কুলে। স্কুলে? কারেন্ট আছে, জল আছে? জল টল কিছু নাই। Current le, current de tong. Current tarrent ni mungsa kwrwi. Kono tei ho kwrwi, latrine tetrine kono mungsa kwrwi. পাড়াত কতদিন ধরে কারেন্ট নাই? Current ni 7-8 din hoise. Aise na. রাস্তা? To. গাড়ি ঘোড়া যাওয়ানো পারে না। Wanasapara? হ্যাঁ। Belaino koktwma kaham, ADC Dukmali hatio manthogo tabuk malkhung painani sep. Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Branch Showroom kwtal phiyogwi rwjakkha Dukmali hatio. Oro manthogo Maruti Suzuki company ni malkhungrok. Romdi Alto K10, Espresso, WagonR, Celerio, Swift Dzire, Brezza, Ertiga, Eeco tei Baleno bai Fronx. Offers eba discount bo tongo zero down payment bai. Tei malkhung kwcham bai exchange khlaiwi rang kisa baino malkhung pai mannani sep bo tongo. 4.99 lakh ni simi 15 lakh rang morokni malkhung manthogo. Minimum 70,000 eba 1 lakh tei zero down payment rwkheno malkhung kwtal pai mannai. Hai khe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors, Khumulwng Branch bai. Nikuma, Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Private Limited, TTAADC, Khumulwng, Dukmali Hati, Yakhilik Academy rwngnok ganao. Kokduk 8132801918 eba khe 6909863532. Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big.